ya. Ntar kita akan memperbaiki mesin cuci yang keadaannya pengeringnya bagus, tapi pencucinya nggak bisa jalan. Walaupun berjalan dia agak berdengung. Kalau sebelahnya bagus, kalau ke kanan dia berdengung. Lama-lama timbul asap, terus dan panas. Sekarang kita akan ganti dinamonya. Kita akan ganti dinamonya yang baru. Perhatikan bagaimana kita akan cara menggantinya, ya. Dan merek mesin cucinya LG 14010. LG 14010. Oke. Ini tempat mencuci dan ini untuk alat pengering, ya, pembilas. Ini keadaan posisi bagus, ya, bagus, ya. Dan ini sudah kami buka dari belakang. Yang ini jenamo pengering dan yang ini jenamo pencuci. Yang inilah akan kita ganti. Nah, ini sudah kita lepas dari tempatnya. Ini jenamonya tadi. Langsung kita lepasi dulu yang ini, ya. Tapi sebelum itu kita coba dulu. Kita coba dulu. Colokin listrik. Kita coba dulu. Ya, dia berputar sebelah, bagus. Pas mau balik, dia akan jadi korslet. Ya teman, kita ganti dinamonya dengan yang baru. Oke, ini dinamo yang lama, ya. Mereknya tulisannya nggak terang lagi karena sudah lama. Sekarang ini yang baru, ini masih terang, sama, ya, ukurannya sama. Kita akan mengganti yang baru. Ini sudah kita lepas, kabelnya sudah kita lepas, ya, kabelnya sudah lepas. Kemudian warnanya beda dengan yang baru. Ada biru, kelabu, kuning. Kalau yang ini putih, kuning, merah. Ya, ini sudah kita pasang. Sudah kita rapiin, ya. Nah, kemudian kita akan memasang ini. Ini sudah kita lepas, ya. Nah, ini harus dipindahkan ini. Ini sudah lepas, ya. Kita pindahkan ke sini. Yang baru. Mari teman. Nah, kemudian kita pasang ini. Nah, ya. Kita pasang dulu. Sini ada bautnya untuk pengikat supaya dia lebih kuat. Caranya kita pakai kunci ini, sebab yang kunci yang itu nggak ketemu, ya, di mana kita naruhnya.
Pakai bank dulu. Ya, kita kunci pakai kunci Inggris. Ya, kita kunci langsung. Kencang sekali. Ya. Selesai. Kita coba sekali lagi. Colokin ke listrik. Teman. Terus. Oke. Ya. Ini. Kabel ini ya, dia ini tolong dibuka. Dikit, buka dikit, sudah cukup. Ya. Saja ikat sedemikian. Oke, kita angkat. Tolong. Baik, kita lihat dalamnya. Sudah selesai. Pengeringnya, ini pengeringnya. Ya, kita lihat.
Oke, bagus. Nah, demikianlah teman. Sekarang sudah selesai. Semoga bermanfaat. Jangan lupa like dan subscribe-nya. Ya, oke.